Багъалы жамауат, Аллаху Субханаху Тааля адам улусун, бек биринчи уа бизни юсюбюзден сёз барад. Аллаху Субханаху Тааляны бирлигине ийнаннган, Аллаху Субханаху Таалягъа табынабыз деген жолгъа тургъан муъминлеге, бусурманлагъа Аллаху Субханаху Тааля сынау жибермей къоймайды. Сынау бизни чийибизни белгилер ючюн. Аллаху Субханаху Таалягъа угъай, бизни кеси-кесибизге, кеси-кесибизни багъабызны, къыйматыбызны Аллаху Тааланы аллында билир ючюн. Къыямат кюнде базманнга салыннган ишлерибиз аллыбызгъа жайылгъан заманда дау этмезча, кеси-кесибизге чархыбыз шагъат болурча. Аллаху Субханаху Тааля хар кимге ол жашау жолунда сынаула бергенлей турады. Сынаула деген заманда къыйынлыкъланы юсюнден айтмайма угъай. Сынаула — сайламла. Сайлам этген. Къайсы жанына атлайым, къайсы оноуну этейим, къайсы оюмгъа бой салайым? Аллаху Субханаху Тааля манга берген динимими тутайым, огъесе былайда бир жанына бираз кетейимми? Адамланы разылыкъларынмы табайым, огъесе Аллаху Тааляны разылыгъынмы сюрейим? Къайсы жанына ауайым деген заманда сайламны ортасында сюелебиз. Сайлам бизникиди, ол сайламыбызгъа кёре Аллаху Тааланы аллында табарыкъ саугъабыз да, табарыкъ соруубуз да. Ол сайламны юсюнден айта, адам кесини жашауунда бир кюнде къолун да былай къатдырып, уруп, угъай, мен ма былай этерге керекме деп, сайлам этерге керек болады. Тюзлюкню барыбыз да билебиз, кёбюбюз. Сёз бла айтыргъа керек болгъан заманда барыбыз да къайда тюзлюк, къайда терслик болгъанын кеси-кесибизге да, башхалагъа да юйреталлыкъбыз. Асламыбыз тюзлюкню билебиз. Алай сайламны аллында сюелген заманда къуру тюзлюкню билген керекмейди адамгъа, адамгъа жюрек да керекди. Жюрек — ол тюзлюкню сайлай билген, анда кесин бегите билген. Шайтаннга алдатмагъаны, адам сёзюн, разылыгъын излемегени, тюзлюкде тура билгени керекди. Бизге ол жаны бла юлгюле тарихибизде кёпдю. Аллаху Субханаху Тааляны китабында жораланнган файгъамбарланы юслеринден айтылыннган сёзледен башлап, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны кесине да, асхабларына да, табиинлерине да, бюгюн бюгечеге дери. Сайламны ортасында сюелип, бетден бетге анга къарап, тюз сайлам эте билгенле кёпдюле, Аллахха шукур. Алай биз жашауубузда хар ол сайлам аллыбызгъа чыкъгъан заманда, нек эсе да, билимибизге кёре, шериатыбызгъа кёре, Аллаху Субханаху Тааляны разылыгъына кёре, жюрегибизни къатдырып, ол тюз жолгъа барайыкъ деп сайлам эталмайбыз. Аны ючюн Аллаху Субханаху Тааляны динине сатхычла да, Аллаху Субханаху Тааляны динине уллу кёзден къарагъанла да, бизге айтылыннган сёзле сыртыбыздан ол болады. Аллаху Субханаху Тааля сыйлы китабында айтады. Ибрахим алейхиссаламны хапарын келтиреди. Файгъамбарланы атасы Ибрахим алейхиссаламгъа Аллаху Субханаху Тааля уллу сынау бергенди. Сынау, сайлам бергенди. Къайсын сайларыкъды деп. Ибрахим алейхиссалам Аллаху Субханаху Тааляны жолуна чакъырады. Кесини халкъын чакъырады. Кесини атасын чакъырады. Къажау сюелелле, бой салыргъа унамайла, азап чекдиребиз дейдиле. Айтханынгдан артха турмасанг, отха атарыкъбыз дейдиле, от да этедиле. Аллынгда ёлюм барды. Дуния кёз бла къарагъанда, аллынгда ёлюм барды. Андан сора не сылтау керек эди артха турургъа? Бираз артхаракъ турургъа боллукъ эди. Бизни кёзюбюз бла къарагъан заманда, бираз халкъны айтханына бой салыргъа боллукъ эди. Аллаху Тааланы жоругъундан бираз артха туруп, жашаууму сакълайым дерге боллукъ эди. Алай Ибрагим алейхиссалам отха атаргъа хазырланып тургъан кезиулеринде Джибрил алейхиссалам соруп: «Не сюесе?» — дегенди. Ибрагим алейхиссалам: «Сенден бир зат да сюймейме, излегеним жангыз да бир Аллахдан», — деп айтды, дейди. Джибрил алейхиссаламдан бир зат да сюймейди. Аллаху Тааладан излейди. Аллаху Таалады къоруулагъан, Аллаху Таала буюргъанды манга Аллахны бирлигине чакъырыргъа, манга ол жолда сынаула бере эсе, андан къутултурукъ да, аны сууаплыгъын берлик да жангыз да бир Аллахды, андан излейме, дейди. Отха аталла. Энди кюеди, бишеди деп халкъ сакълап тургъан заманда, юсюнден букъусун сыйпап, Аллаху Субханаху Таалагъа отну ичинде сежде этеди. «قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين». Аллаху Субханаху Таала айтады: айтдыкъ, дейди, биз отха: «Саламатлы сууукъ бол», — деп Ибрагимге. Ала сюйдюле заран тийдирирге, алай биз аланы хорлатханла этдик, дейди. Аллаху Субханаху Таала Ибрагим алейхиссаламны ол сынаудан къутултду. Ибрагимни аллында сайлам бар эди. Артха турургъа, ахыргъа дери алгъа барыргъа. Ибрагим алейхиссалам ол сайламда тюз оноу этип, Аллаху Тааланы разылыгъына жетеди. Алай Ибрагим алейхиссаламны сынауу аны бла къалмайды. Ибрагим алейхиссалам уллу даражагъа бийикледи. Къуру аны бла сыналып къаллыкъ тюйюлдю. Аны даражасы бийикдеди, Аллаху Таала анга бирини ызындан бирин башха сынаула жибереди. Къартлыгъына дери сабийи болмай турады. Аллаху Таалагъа дауланмайды. Аллаху Таалагъа шукурлукъда, махтаулукъда жашайды, къартлыгъында сабий береди. Ангылайбыз да, тукъумун, юйюрюн, атын халкъны ичинде жаярыкъ жаш тууады. Къартлыгъына. Къарт адам кесини жашын угъай, туудукъларын окъуна кесинден эсе бек сюеди. Мынга уа къартлыгъында жаш туугъанды. Ол туугъан жашны ёсгенин да кереклисича кёралмагъанлайына. Ол Меккада, Ибрагим алейхиссалам а Палестинни, Иерусалимни тёгерегинде, анда, анда-мында келе, аны ёсгенине да толу жюреги бла къууаналмагъан ата, биргесине, жанына сюелип, жумушха жарарыкъ Исмаил аякъ юсюне сюелип жаш болгъандан сора, Аллаху Субханаху Таала кесини буйругъун жибереди. Тюшюнде Ибрагим алейхиссалам кесини жашын къурман этип кёреди. Файгъамбарланы тюшлери уа ол Аллаху Тааладан буйрукъду, ол илхамды, ол вахийди. Анга артха турургъа жарамайды. Ибрагим алейхиссалам айтады: «قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى». Жашым, мен тюшюмде сени союп кёреме, дейди. Не этеригинге къара, дейди. Не айтырыгъынга къара, дейди. Ибрагим алейхиссалам къартлыгъында туугъан жашын Аллаху Таалагъа къурман этерге керек болгъанын ангылайды. О мени Аллахым, андан сора манга сынау жокъму эди? Кючден бла къартлыгъыма бир сабий туугъан эди, аны окъуна манга къойсанг а, деген жокъду. Ибрагим алейхиссалам къартлыгъына туугъан жашын къурман этерге, Аллаху Тааланы буйругъуна бой салыргъа разы болгъанды. Сайлам. Ибрагим алейхиссаламны аллында сайлам барды. Жашына къысылып, анга къууанып, Аллаху Таалагъа къажау турургъа, Аллаху Таалагъа бой салып, жашын къурман этерге. Ибрагим алейхиссалам Аллаху Таалагъа бой салгъанны сайлайды. Жангыз жашын къурман этерге хазыр болады. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. Исмаил алейхиссалам айтад: «Атам», атам дегенде да атам деп айтмайды. «يا أبت». Не буюрулгъан эсе да, аны толтур, мени сабыр этгенледен табарса, дейди. Жангыз жашынгы, къартлыгъынга туугъан жангыз жашынгы къалай соярыкъса демегенди. Сайлам Исмаилни аллында. Аллаху Таалагъа бой салыргъамы, огъесе къажау сюелиргеми? Исмаил алейхиссалам бой салгъанны сайлагъанды. Сайлагъан заманда да о атам деп къоймагъанды. «يا أبي» демегенди. «يا أبت». Хурметни, сюймекни толулугъу бла толтуруп айтханды. Атам деген заманда ол атам деген сёзде араб тилде сюймекликни да, намысны да толу халин келтирип айтханды. Атам, санга не буюрулгъан эсе да, аны эт, сен мени сабыр этгенледен табарса, дейди. Сайламда атасы да, баласы да тюз оноуну сайлайла. Сора Аллаху Субханаху Тааля айтады: «فلما أسلما تله للجبين». Сора экиси да Аллаху Тааляны буйругъуна бой салып, мангылайын жерге тирегенден сора, дейди, сояргъа хазыр болуп, Исмайылны жерге жатдырып, хазыр болгъандан сора, былайда къуру сёзледе къалмагъанды. Хау, Аллаху Тааляны айтханын этерикме, боллукъма, тёппемдеди Аллахны сёзю деп къоймагъанды. Жумушха жетдиргенди. Жумушда окъуна хар керекни этип, жерге жатдырып, сояргъа хазыр болгъанды. «وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا». Сора биз чакъырдыкъ, дейди. Биз айтдыкъ, дейди. О Ибрахим, тюшюнге кертичи болгъанса, дейди. Толтургъанса Аллахны буйругъун. Сенден излегенибиз ол сынау эди да, сынауну ётгенсе, дейди. Ибрахим алейхиссаламны, Исмаил алейхиссаламны хапарлары бизге неден керекди? Сайлам эте билгенлени юлгюлери керекди. Аллаху Тааля бизге аны нек буюргъан болур, бу жумушну нек буюргъанды, бу халал некди, бу харам некди деп сормагъанны юсюнден айтылынады. Аллаху Субханаху Тааля буюргъан эсе, ол чекде тохтай билген. Мен да, сен да, хар бирибиз да жашауубузда ол сайламны аллында сюелебиз. Атлайыммы, атламайыммы? Харам этейимми, этмейимми? Омакъ тойгъа чакъырылгъанма. Тепсеу да барды, жыр да барды. Сайлайыммы, сайламайыммы? Атлайыммы, атламайыммы? Мени сайламымды ол. Менме алайда шериатны юсю бла атлап ётген, менме? Аллаху Субханаху Тааляны разылыгъы ючюн деп бир кере жюрегинги къатдырып, угъай, мени чегим ма былайдады деп тохтай билалмагъан Аллаху Субханаху Тааляны аллында къыямат кюнде не зат излерикди? Адамны жашауу сайламла бла толады. Хар кюнден сайларгъа керек болады. Этейимми, этмейимми? Ётейимми, ётмейимми? Барайыммы, бармайыммы? Сайлам, олду бизни жюрегибиз, жюрегибизде олтургъан иманыбыз. Аллаху Субханаху Тааля бизге аны ючюн деп сорукъду. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны юсюнден юлгю келтирмейме. Нек дегенде, жашауу сайламладан толу эди, бютеу жашауу да тюзлюкню сайламыды. Къайсын айтайым да, къайсын къояйым? Алай, аны аллында ёсген, бишген асхабларындан бир къауумуну юлгюсю. Абу Яхья Сухейб Руми. Меккагъа келгенди бир заты да болмагъанлайына, Меккада ишлеп, Аллаху Тааля берекет берип, байлыкъ жыйгъанды. Байладан бири болгъанды. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам Мединагъа кёчерге буюргъан заманда халкъ бла бирге кёчерге тебирегенди. Алай къурайшле аны ол къадар байлыкъны Меккада жыйып, биргесине алып кетерин сюймегендиле. Ызындан тыярча, артха къайтарырча, 30-40-гъа жете бир атлыны жибергендиле. Тыяргъа, артха къайтарыргъа. Мекканы тышында чыгъып бара тургъанлайына, ызларындан, ызындан жетгендиле. Ол да бугъуп, была да бир жанында бугъуп, Сухейб айтханды: «Къатыма жалласагъыз, ненча огъум бар эсе да, хар окъ бла биригизни агъызырыкъма», — дегенди. «Андан сора къамам бла ахыргъа дери сермеширикме, сиз а мени таныйсыз», — дейди. «Сюйсегиз а, мюлкюм, байлыгъым букъдурулгъан жерни айтайым да, ол сизни болсун, мени уа жолума барма къоюгъуз», — дейди. «Сени жашауунг бизге керек тюйюлдю, байлыгъынг ючюн ызынгдан келгенбиз, аны берсенг, артха къайтабыз», — дейдиле. Сухейб сагъыш да этмегенлейине, байлыгъын къайда табаллыкъларын, жерин юйретеди. Ала да кетелле, ол да Мединагъа кёчюп кетеди. Мединада биринчи башы кёрюннгенлей окъуна Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «Рабихал байъу, Аба Яхья, рабихал байъу, Аба Яхья, рабихал байъу, Аба Яхья». «О Абу Яхья, сатыу-алыуунг хайыр келтиргенди», — дейди. «Мюлкюнгю бергенсе, кесинги сакълагъанса, Файгъамбаргъа кёчгенсе, сатыу-алыуунг хайыр келтиргенди», — дейди. Сайламны аллында сюелгенди. «Мюлкюмню сакълайым да, къурейшле бла бирге къалайым, огъесе мюлкюмню тас этейим да, Файгъамбарны ызындан биргесине кёчейим». Сайлам, мюлк, байлыкъ, анча жылны ичинде жыйгъан ол байлыкъны. Терлегени бла, къаны бла, уахтысы бла, къыйналгъаны бла, жашлыгъы анга кетгенди. Алай сайламны тюз сайлам эте билген. Тюз сайлам этгенин Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны сёзлери шагъат, Аллаху Тааля берген сый анга шагъат. Аллаху Субханаху ва Тааля айтады: «Ва минан-наси ман яшри нафсаху ибтигъаа мардатиллах». Адамладан а бардыла кеслерин сатып алгъанла Аллахны разылыгъы ючюн. Аллахны разылыгъы ючюн деп кеслерин сатып алгъанла. Садакъаларын бергенле, керекли жерде керекли сёзню айта билгенле, тюз сайлам эте билгенле. Мухаммад Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны уммети, бюгюннгю уммети, биз аны бир къыйыры. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны асхаблары, ызындан келген ахшы тёлюле, ол юйретген халде сайлам эте билебизми? Биз тюйюлбюзмю? Хар бирибиз да, жамауатыбызны, халкъыбызны ичинде хар кемчилик болса да, аны ичинде биз табылмайбызмы? Хар харамлыкъны ичинде башчылыкъ этгенле, анга къатышханла биз болмайбызмы бюгюнлюкде? Сайлам этген заманда сайламны терс сайлам этгенле биз тюйюлбюзмю? Кесибизни да, халкъыбызны да жардан ары харамлыкъгъа къуйгъанла биз тюйюлбюзмю? Терс сайлам этгенибиз бла. Омар радияллаху анху кючлю адам, къаты адам. Азчыкъ да диннге къажау, бир жанына тайгъан адамны бойнун тайдырыргъа хазыр болгъан Омар. Абу Бакрны ызындан халиф болуп сюеледи. Халиф болгъанлайына бир аз тюрленнген этеди. Тюрленеди. Умметни бютеу жумушу бойнундады. Хар кимни жумушуна къараргъа, тинтирге керекди. Омар радияллаху анху кечеледе тёгерекге-башха айланып, тинтип, ким не ишлейди, ким не жатады, ким къалай жатады, кимни не къайгъысы барды деп, тёгерекге башха айлана. Кечелени кечесинде Мединаны тышында, аракъда, узакъда бир от жаннган чыракъны кёреди. Сора кесини болушчусун да, Асламаны да алып, ары атланады. Барсала, бир къарт къатын сабийлери бла отда да чоюн асылып, ол да аны булгъай. Омар радияллаху анху чоюннга жанлап къарайды. Чоюнда суу бла ташдан сора бир зат да жокъ, ол да аны булгъай, таууш этдире. «Неди бу этгенинг?» — дейди. Сабийле ачдыла, ашлары жокъ. «Аш этген кибик этейим да, булжутуп жукълатыргъа кюрешеме», — деп айтды, дейди. Ол сёзле бизни заманыбызда былай сейир да эшитиледи. Ач зукълагъан сабий бармыды бизни заманыбызда? Биз жокъду дейбиз. Тинтипми айтханбыз, огъесе тинтмейми айтханбыз? Керти дамы жокъдула, огъесе бизми билмейбиз? Ол тиширыу айтды, дейди. Аллахны аллында Омарны дауларыкъма, деп айтды, дейди. Омар радияллаху анху айтады да: «Омарны сени бу халингден не хапары барды?» — деп айтды, сорду, дейди. Ол а аны Омар деп танымайды. «Муъминлеге амир болгъанды, мени халими нек билмезге керекди?» — деп айтды, дейди. Бойнунга адамланы жумушларын алгъан эсе, муъминлеге амир болуп сюелген эсе, мени ач сабийлерими хапарын нек билмезге керекди, деп айтды, дейди. Бюгюнлюк кюнде къайсы къуллукъчу биледи къайсы сабий ач болгъанын? Къагъытланы жыйып, жарлылыгъынгы да, амалсызлыгъынгы да, ачлыгъынгы да къагъытла бла шагъатлыкъ этип бармасанг, барсанг да созуп, ол санга кърал берирге керек болгъан сомланы окъуна барып тилеп, къагъытла бла шагъатлыкъ этип аласа. Ким келеди кимни юйюне? Санга сабий туугъан эди деп эшитгенме, нек къурамай тураса къагъытларын, нек алмайса ахчангы деп ким келеди? Хуржанындан чыгъарыпмы береди? Къайдалла Омарны къылыгъы бла жюрюгенле? Сора Омар радияллаху анху болушчусун да алып кетеди. Аш-суу сакъланнган жерге барып, бир хуржунну ундан толтуруп, сыртына салып тебирейди. Болушчусу айтады: «О муъминлени амири, бер, мен кётюрейим», — деп. «Къыямат кюнде гюнахларымы сыртынга уа сенми кётюрюксе?» — деп, берирге унамагъанлай кеси алып кетди, дейди. Элтди. Аш этерге болушду. Сора бир жанына кетип, тёш артында бугъуп турду, дейди. О муъминлени амири: «Кел, кетейик», — дегенде, угъай, сабийлени ашап тойгъанларын кёргюнчюге дери кетерик тюйюлме деп, ашап тойгъанларын кёргюнчю кетмеди. Омар радияллаху анхуну аллында сайлам бар эди. Мен муъминлени амириме, мен къуллукъчума, кимге не жумуш керек эсе да, келигиз аллыма, жумушугъузгъа къарайым, тинтейим, сюзейим. Алай Омар сайламны башхасын сайлагъанды. Кеси баргъанды, кеси тинтгенди, кеси къарагъанды, кеси излегенди, кесине келирин сакъламагъанды. Менме алагъа къарарыкъ, менме соруллукъ, мен тинтирге керекме дегенни айтханды. Биз аллыбызгъа келирни сакълапмы турабыз, огъесе кимге болушлукъ керекди деп излейбизми? Кесибизни аллыбызгъа келген заманда артха бурулгъанладанбызмы, огъесе къол узатып билеклик этгенледенбизми, излегенни къоюп къойсакъ да? Аллаху Субханаху Тааля сыйлы аятында айтады: «من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه. منهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا». Аллаху Субханаху Тааля айтады: муъминледен бардыла эркек уруула, Аллаху Таалягъа берген сёзлерине кертичилле. Аладан бир къауумлары кетгендиле, бир къауумлары сакълайдыла кеслерини заманларын, ала бир жукъ да тюрлендирмегендиле. Иманларындан, ийнаннганларындан, сайламларындан бир зат да тюрлендирмегендиле. Ала хар заманда сайлам алларында тургъанда сайлам эте билгенле, ахырларына дери ол жолдан таймагъанла. Къуру эркек урууланы аллындамы сюеледи ол сайлам? Тиширыуланы алларында да хар кюнден сюелген сайлам. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам сермешледен биринде, сермешден къайтхандан сора, Бану Динардан бир тиширыугъа къайгъы сёзню келтирелле. Баш иенг да, атанг да, къарындашынг да шахид болуп жоюлгъандыла деп. Бир юйюрден юч адам. Юйдегиси, атасы, къарындашы. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа уа не болгъанды деп сорду, дейди. Сауду, саламатды, тапды деп айтдыла, дейди. Кёргюзтюгюз манга деп сюелди, дейди. Сора файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны келе тургъанын кёргюзтдюле, дейди, адамланы ичинде. Тиширыу хар зат да бошду, сен тап эсенг, деп айтды, дейди. Битеу палахла, битеу жарсыула, барысы да бошду, Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам сау эсе, анга заран тиймеген эсе. Хар зат да бошду, дуниялыкъ да, жууукъ да, ахлу да бошду, Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны сюннети таза эсе, ызындан къалгъан, бизге къойгъан аманаты, сюннети ол жеринде эсе, анга букъу тиймей эсе, ол толтуруна эсе, хар зат да бошду. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны сау заманында саулугъун сыйлагъанча ол тиширыу, биз файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны шериатын, сюннетин сакълаялабызмы? Тиширыуну аллында сайлам болгъанды. Ол ючеуленнге бушуу этип сарнайыммы? Огъесе Аллаху Таалягъа махтау салып, файгъамбарны сау келгенинеми къууанайым? Сайлам, тюз сайламны эте билген. Хау, айтыргъа боллукъсуз, ахшы тёлюлени, ахшы заманланы юлгюлерилле деп. Былтыр бир жыл ётдюмю, ётмедими? Къуранны ким ариу окъурукъду деп эришиуде, тиширыуланы эришиулеринде тиширыу чыгъады. Майсара. Бети да никъаб бла жабылынып. Ол эришиуню къурагъанла айталла, былайда бетни ачаргъа керекди, жабып турургъа жарарыкъ тюйюлдю. Ол бизни жорукъларыбызгъа къажау барады, никъабынгы ачсанг, дейдиле. Угъай, мен никъабымы ачарыкъ тюйюлме, дейди. Микрофонну никъабны тюбюнден салайым да окъуюм, дейди. Угъай, алай жарарыкъ тюйюлдю, ачаргъа керексе, дейди. Алай эсе, мен къатышмайма, бир жанына кетди, дейди. Къыралланы ортасында жыйылгъан эришиу, Индонезияны хорлап келген тиширыу, никъабын ачмаз ючюн эришиулеге къатышмагъанлайына, угъай, мен къатышмайма деп, бир жанына турду, дейди. Сайлам. Анда хорлагъаннга уллу саугъа барды. Саугъасындан сора аты барды. Быллай-быллай къралдан келгенди, былайда хорлагъанды, дунияда быллай жерни алгъанды. Сый, намыс, сайлам. Сен этерик жангыз да никъабынгы кётюрген. Тиширыулагъа. Тиширыуланы алларында ненча сайлам барды. Ишлеген ишлеринде эрши кёрюнмез ючюн, жаулугъуму къысайыммы, тешейимми? Аллаху Таала манга буюргъанча, ауратымы жабайыммы, огъесе ачыпмы айланайым? Ненча тиширыу намазларын этип, оразаларын тутуп айланалла. Алай жаулукъ бла хиджабны аллында сайламда сюелген заманда, ишден да киши къыстамайды. Алай дагъыда адамлагъа эрши кёрюнмез ючюн жаулукъларын тешип айланнганла. Ненча эгечибиз, уллу тиширыула, тюкенледе анда-мында ишлегенле, ол келген-кетгеннге омакъ кёрюнейик деп, жаулукъларын тешип, чал башларын ачып сюелелле. Сайлам. Сайлам. Сайламны аллында харамлыкъны сайлагъан. Аллаху Субханаху Таалагъа бой салайым дегенни сайлай билмеген. Ма бу тиширыу аллында аллай бир дуниялыкъдан юлюшле тургъан заманда никъабын ачмаз ючюн бир жанына кетгенди. Алай Аллаху Субханаху Таала аны къуру къоймагъанды. Ахыратда кесини сууаплыгъыны юсюнден айтмасакъ да, Аллаху Тааланы аллында разылыгъын айтмасакъ да, мени кибик бирле минбарда атын сагъыннган, адамлагъа юлгю этип айтхан, ол сый тюйюлмюдю? Ол намыс тюйюлмюдю? Сайлам этген заманда жюреги бла къаты туруп, ма бу мени диним деп сайлам эте билген тиширыу, ол эркек уруулагъа да юлгю тюйюлмюдю? Кёплерибиз, биз ол сайламны эте билмейбиз. Аллаху Субханаху Таала динин сюйген къарындашыбыз аны этгенине бюсюреп, ол анда аллыкъ саугъасын къатлап, анга саугъа этип берди, дейди. Дуниясы да, ахыраты да жарыкъ. Аллаху Тааланы аллында тюз сайлам эте билген. Жашауубуз ол сайламладан толуду. Хар сайлам аллынгда сюелген заманда бил, терс жанына сайлам этген заманынгда Аллаху Тааланы аллында аллай бирге дери даражабыз тюшюп барады. Тюз жанына сайлам этгенде, Аллаху Тааланы аллында аллай бир даражабыз кётюрюлюп барады. Аллаху Субханаху Таала сайламны тюз жанына этип, Аллаху Тааланы аллында мёлейиклени ичинде атлары сагъынылыннган, эсгерилген, башхалагъа юлгю болгъан къулла болурча Аллаху Субханаху Таала барыбызгъа иман берсин. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أستغفر الله يا فوز المستغفرين يا رب.